Muúntu ze tuáñra banda manúic fai giyó, maf báiyain. Ze faáre no gossé, dorzaye no gossé, héndilla Kuran Córif zodi onorá sódka gorí faijjó de óite, ibá niki zainuwaz buli hoó, abar nomás foré de mosolla zodi modot gorí faijjó de ói tákile, zura zodi hoór di faijjó de ói tákile, Kuran Córif foribolla ze riyal foóñsai faijjó de ói tákile, onorá suwabot botti óibo. Hénge baf báiyain, maa boinain, ze zeddúrot asó, eddúrot sói salamot asó buli acá gorí, please, meherbani gorí onorá Allar waste e video gán dusára báindor hañsé share goró. Hámaka video gán share goríba no. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó mor viewers ókkol, onorá gom asó né? Alhamdulillah, onorá ze zeddúrot asó, eddúrot sói salamot asó buli acá gorí. Aziya onorár muúntu aññí ekkán video loi aiccí, onorá ziyán niki añár fisóttu video dekór, iín hoddúr notún refugee aiccé de mor báiyain, yar 1 mac, 2 mac, 15 din héndilla hodún aiccé de hodún maa boinain, iínottú nomás foribálla hoór no accíl de yíanolla, Kuran Córif no accíl de yíanolla, riyal no accíl de yíanolla buli, baade nomás foribálla mosolla no accíl de yíanolla buli, añár hañsé kessú Rohingya baf báiyainottú modot saibálla accíl. Alhamdulillah, onorá dua borokote uggúa báiyor hañsé hoiyí moto, alhamdulillah, onorá modot ín diyé de yían deikkó. Onorá endilla video yían YouTube or mazé already asé. Tóile aññí onorá one hoibálla saidde. Ehón muúntu de banda manúic fai giyó goi. Ziín niki notún refugee aiccé, kemp 19 Boalkala field or mazé ziín niki notún refugee aiccé, hala tambul loi táki boi táikke, tará no license no far, no findibálla hoór nái, no tákibálla, neçibálla ki nái, façi ókkol nái. Hítara hodún maa boinain añár hañsé hodún ziín niki hói somsára asé, iín añár hañsé aiyóre ekkán request goijjé hondilla, añára ziín niki notún refugee aiccí, iínolla one sóddo ói tákile fura duniyaré hoiyóre. Añáráre uggúa Kuran Córif, ekkán riyal, ek zura hoór nomás foribálla, ar uggúa zainuwaz. Ze zainuwaz niki añára Rohingya beci nomás foré de mosolla buli hoó. E sairgán sis onoráttu modot saiyé. Onorá zodi modot di faijjó de ói tákile, Allar waste onoráttu beci suwab óibo. Itará modot saibálla aiccé de kiyólla hoódde ói tákile, zettór mazé refugee kemp or mazé Insaniyot Muhajir TV channel kúlli, channel híbar mazé zet kessú endilla maa boinain ocáhai ókkole modot fadde yían hoói fari baade, añár hañsé aiccíl de mor báiyain, tóile onoráttu modot saiyé de. Ar onoráttu Bangladecór refugee kemp or mazé zodi egana uccí táke de ói tákile, kemp 19 Boalkala field ot ziyán niki math asé, faárot óite héçe ziín niki notún refugee aiccé, iínoré onorár guccí egana uccí beta, héndilla e sissún modot foóñsaiba buli aññí acá gorí. Ar zodi onoráttu zodi egana uccí nái, onoráttu zodi modot foóñsai no faro de ói tákile, zibá uggúa screen or nombor dekór, nombor ibá loi zugazug gorí de ói tákile, onorár sissún sóiyi mozin foóñsibo. Ar onorá modot diyó de ói tákile, foila sátor mazé onor nam hoiyá foribó, dusára lombor mazé onor bafor nam, tesára lombor mazé Borma hon zagar. Yián kiyólla fusár luwa hoódde hoódde ói tákile, yar age bout dhilla gorí héndilla modot ókkol hái félaiye de yíanolla. Ekzone zodi 10 Kuran Córif diyé de ói tákileyó, 10 híin 10 zonoré átot diyóre, bái ibár nam loi, bái ibár bafor nam loi, Borma hon zagar de, yián hoiyóre video gorí baade onorá WhatsApp or mazé foóñsaibo, Insaniyot Muhajir TV channel ot video update dibálla. Sóiyi ná sóiyi onorá zani fán. Onorá muúntu ze tuáñra banda manúic fai giyó mor báiyain. Ze faáre no gossé, dorzaye no gossé, héndilla Kuran Córif zodi onorá sódka gorí faijjó de ói tákile, Romzan Córifor mazé zodi, zibá niki zainuwaz buli hoó, abar nomás foré de mosolla zodi modot gorí faijjó de ói tákile, híbar mazé nomás foré de ói tákile mor báiyain. Ar nomás foribár cómot mazé hoór de nái, e zura zodi hoór di faijjó de ói tákile, Kuran Córif foribálla ze riyal foóñsai faijjó de ói tákile, onorá suwabot botti óiba, añáttu abar onorá becók zano de héçe bottom. Ar zodi aññí edde onorá zodi modot gorí no failleyó, añára one óile goijjúm. Video gán dusára báindor hañsé oñle thim maiba share óile goijjúm. Share goijjí de ói tákile, share gorónor zoriya zodi héndilla modot fai de ói tákile, añára tuáñra ódde Kuran Córif diyé de, hédun suwab Allattú faiyúm, Allattú suwab homi no. Añár hotá buzí faijjó buli acá gorí, buzí no faro de ói tákile mor báiyain, thaini óibo buzíba, aññí honó onorá buzáiba hédun noó. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.